Hai guys, welcome back with me di channel Gibran YouTube. Kali ini kita akan menunjukkan kucing aku. Oke, itu dia kucing aku, meow. Nih, ya, ini kan. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Bye. Ini kandangnya. Hitam. Iya, masuk TV. Itu yang hitam. Ini yang udah gede. Namanya nih. Hai. Kai. Ini yang hitam tadi aku belum tunjukin ya. Ini dia hitam. Kai. Mau itu kucing yang sangat gede. Oke guys. Nih. Mau. Tangannya ngapa-ngapain ya? Nah, ini mukanya. Oke guys. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Bye.